Tere, mina olen Ingrid Maatvere ja nüüd räägime natukene sellest, kuidas Creative Commonsi litsentse kasutada. No kõigepealt näiteks piltide otsimise või sisu otsimise puhul, et kui Google'is pilte otsida, siis seal on võimalik juba otsida litsentsi järgi. Et kui ma võtsin siin näiteks otsin sinilille pildid ja siis valin paremalt poolt tööriistad, siis mul avanebki selline võimalus, kus kasutusõigustel ma saan määrata, et mida ma selle pildiga tahan teha, et näiteks märgistatud taaskasutamiseks või märgistatud taaskasutamiseks muudetud kujul ma tohin muuta või märgistatud mitteäriliseks taaskasutamiseks muudetud kujul või märgistatud mitteäriliseks taaskasutamiseks. Ja siis ma leian just selliseid pilte, nagu mul vaja on, aga ka näiteks selline keskkond nagu Wikipedia sisaldab väga palju sisu, mis on siis Creative Commonsi litsentsiga ja mida saab kasutada. Nii, aga kuidas siis näiteks, kui ma tahaksin oma tööle litsentsi lisada, et ma midagi tegin, et kuidas see siis käib? Et üks võimalus on keskkonnas endas. Tegelikult selliseid keskkondi, kus saab sisu lisada, on päris palju. Et noid YouTube, SlideShare, Flickr, SoundCloud ja nii edasi. Ja seda peab alati siis vaatama, et ma näitan teile ühe näite ka, et näiteks kui ma nüüd olen YouTube'i pannud üles ühe video, siis ma saan siin täita ära kõik vajalikud asjad, panna pealkirjad, kirjeldused ja siis siin on selline koht nagu täpsemad seaded. Ja võt siin täpsema seadete all litsents ja õiguste omaniku õigused, siin ma saan määrata, et tal on Creative Commons autorile viitamine, et määran selle litsentsiks ära, salvesta muudatused ja litsents muutus. Või siis näiteks, kui ma paneksin SoundCloudi midagi üles, siis samamoodi mul on siin baasinfo ja siis siin metadata all on ka litsentsi koht, valin siit Creative Commons ja siis ma saan ise nüüd määrata, siin on need juba teile tuttavad märgid, et mida sellega siis teha. Kui ma nüüd aga lähen sinna Creative Commonsi lehele, et ütleme, et ma tegin mingisuguse esitluse või mingi tekstidokumendi või tahan kuhugi oma loodud kodulehele panna, siis seal on võimalik endale ka litsentsi valida. Et on siis selline koht nagu Choose a License, vali litsents ja siis ma pean määrama, et kas minu tööd tohib, sellest tohib mingeid muudatusi teha. No, jah, nii. Kas kui muudatused on tehtud, kas siis peaks samadel tingimustel jagama ja kas lubate kasutamist ärilistel otstarbel. Nii et kui ma siit nüüd muudan üleval neid tingimusi, näete mul kohe muutub all ka see litsents. Nii et siit ma saan siis endale selle litsentsi. Nii hopsti. Ja kui mul nüüd oleks siis vaja seda panna kuhugi, siis siin näiteks oma kodulehele ma saan kohe sellise embed või vistutamiskoodi, ma võin selle sinna kopeerida ja siis see näeb sellisel viisil välja, siit on võimalik veel valida, et kas missuguse ikooniga ta välja näeb. Aga kui ma tahan lihtsalt mõnele oma tekstidokumendile panna, siis noh, kui ma näiteks nüüd selle, see litsents on välja valitud, autorile viitamine, selle siit lihtsalt pildina kopeerida ja pärast panna veel selle pildi juurde näiteks linki, mis viib nüüd siia lehele, kus saab siis võimalik, kus on võimalik lugeda, et mida see litsents mul lubab teha ja mida ei luba teha. Nüüd aga üks väike tabel Hans Põldojalt, et nimelt nende Creative Commonsi litsentsidega on ju väga tore, aga paraku peab väga selgelt mõtlema, et mida mina edasi oma tööga teen. Et ta on loonud sellise litsentside ühilduvustabeli, et kui siin on nüüd need teose litsentsid, mis siis on esialgu ja kui mina nüüd siis tahan oma teose litsentsi panna, et mida, missuguseid töid ma siis tohin kasutada. Näiteks kui ma tahan panna litsentsi by, siis ma tohin kasutada ainult seda esimese litsentsiga töid, by litsentsiga. Ja siin on nähagi, et, no, et kui tegelikult, et, no, et need asjad on piiratud, et ma pean väga selgelt mõtlema, mida ja kuidas ma kasutan ja mida ma siis kasutada tohin.